Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak, Opetra kini di Paja Barbershop, yo. Ha, iko di daerah Ciledug mah sanak, yo. Ha, kebetulan kini ka mangarek abuak, eh. Abuak lah panjang, ha, kok dapek ko diwarnai lah saketek, bantuak-bantuak selebritis ni, oke urang. Ha, tu tukang karek. Ha, namonyo Alvaro. Alvaro. Ha, awak tadi baduo, batigo tadi. Ha, basamo tu bos awak tu. Epi Saputra, eh. Ha, pemilik channel Davista Official. Oke, dunsanak, ikutin Opetra Kolak taruih, ya. Kito ka mangarek abuak. Ayo malah. Doakan awak sukses mangarek abuak awak, ya. Emangnyo ambo baraja, Mak, ya? Ya, soalnyo nyo baraja baru dunsanak. Jadi mungkin kapalo awak manjadi kelinci percobaan buat Alvaro. Tapi inyo nan punyo dunsanak. Tapi indak picayo ka nyo, urang lain picayo ka nyo, awak indak. Ha, kini awak cubo mangarek abuak. Balok lah model. Kami baradek kakak iyo lo. Iyo, kan itulah. Sanak iyo. Kami urang sanak, nyo urang Tanjuang, urang Tanjuang sanak. Badan samo lah. Badan samo, sabaleh duo baleh. Ah, tu agak campiang dalam kastek ni. Ah, ko ketua ambo ko, Epi Saputra tu bos Davista Official. Gadang badan tu bantuak pakai jas tu, nyo buka jas tu kerempiang tu. Itulah. Ah, tapi piti banyak. Piti banyak. Amin, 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 amin. Kumpul kami batigo sanak, ah, baco angko 100 sanak. Iyo, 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 iyo. Hanyo angko 1. Awak kami 02. Awak bulek-bulek duo. Ah, iyo. Ah, ikuti Opetra taruih sanak, ka mangarek abuak awak. Jadi, Mak, izin, Mak, ah. Jadi, badan wajib, ah. Jadi. Eh, nyo kapan tu? Ah, astagfirullahalazim. Oh, alah, salah sauk, bos. Ah, kapan tu, Mak? Ah. Eh, baru pun banyak akal sanak. Ah, ka pacuah apolah karek, eh, kan itu. Kita samo-samo kita caliak se lah. Jadi istimewa Opetra kini nan mangarek abuaknyo langsuang nan punyo tu. Ha, pereh tu. Doraemon. Eh. Kantong ajaib. Ya, kena. Eh. Apa, apa? Kantong ajaib. Ini kantong ajaib, Bang. Kantong ajaib. Ba, ka dicak, ka dirondot. Ah, kini ko solusinyo, Amak ka pengen sesuai dengan tren 2021 ndak? Iyolah. Jadi kini ko pakai cat, cat apa ni, Mak? Cat tembok, cat minyak. Tembok. Hah? Kalau kau cat tembok, ke? Tembok tu kareh, dak mau apo, eh. Eh, siko mode mewarnai rambut tu pakai cat, cat tembok. Malah baru lah pokok bacat. Pokoknya bacat. Jadi, apa namanya? Sorry ya, dia pelumas dia lah. Ah, bagacik tu sanak tu, jual aia, ndak jual aia, ndak tahu. Oh, kini pasrah lah. Kapalo ko tampek, Lomak gambuang makan. Apa yang nak, apa namanya? Model biasa aja lah. Nan gambuang tu isi lagu je nah. Malatih tu dak ado lagi. Pokoknyo, ba, amak ba ka mudo 15 taun. Ah, solusinyo di paja ko. Ah, itu. Ah, apo, eh? Jauah-jauah dari Tanjung Priok, Mak, mari, Mak. Iyo. Jadi, dunsanak nan ado di Jabodetabek, kok nak ka mangarek abuak, weh. Ah, di barbershop paja, buliah rancak. Ah. Bia acok ko langganan awak, wah. Ah, dari Tanjung Priok kamari bayang sanak bara jauah. Palomak tempang ya, Mak, ya? Ado tempang di mana nengah baitu, nah, apo, agak ciri mucuang bawah. Palomak lai luruih. Iyo, Pak, ni ko ni lah, ko panjang, ko pendek. Dak abuak, dak ado kapalo. Abuak tempang, kan? Abuak tempang. Nah, di siko banyak dunsanak, kok mangarek abuak bisa, mawarnai abuak bisa, manyandon bisa, ah, nan bauruk bisa lo nah. Ah, refleksi. Ah, ko ruang refleksi di siko. Beko ka bauruk lo di sana, ka bana, bro? Ya, ya. Opetra lo ambiak konten lawak dari dunsanak, ya, saba sajolah dulu, ya. Karano Opetra sadang sibuk kini dulu, sadang sibuk maambiak lagu, ya. Maambiak lagu untuak panyanyi-panyanyi baru Davista. Jadi, kini sedang sibuk mambuek lagu, kemudian sedang sibuk di studio. Sibuk lo maituan, apo namonyo, merawat diri. Sibuk lo merawat diri. Jadi mungkin yo, dalam minggu ko lah, baru babuek video lawak terbaru dari Opetra, ya. Itu nah. Kalau mulo ado malawak nak, awak taragak lo mah. Cuma kadang kesempatan alun ado lai. Saba sajo dunsanak, ya. Ayo. Ni jinak buek amak malah. Jinak. Ya. Di paja ko nan lia jadi jinak. Nan ndak jinak, tambah jinak. Tu bantuak Kim Jong Un amak dia nah. Kok beda? Mak botak, kalau mak bantuak Aditya Sona tu, mak. Botak tangah. Iyo. Jadi nan tempang tu ilang ya, Mak? Yo, dak kapalo amak tempang, abuak amak tu dah. Ilang, ilang. Ilang, ah. Nampak mak gacor kang. Dunsanak. Ko alah siko bantuak Petra kanyo palapeh samo deko, den iyo dak sudi. Ko model ko nyo karek tu nyo pai je lewat sini. Tunggu sampai habih deh. Baakhirnyo nah. Alah, agak barubah bantuak Petra buruak. Lah coga Petra. Coga tu coga ladir. Bahaso a tu? Bahaso Solok. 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 Baru iyo santiang rek buruak tu. Mah mulai tangan, eh. Indak, yang diangkek ni, bunyi minantu tu kawin tu. Iyo, tu lah. Nah, urang arek abuak tu sanak, urang paliang bagak di dunia. Dek kapalo urang nyo rasok se, talingo urang nyo rasok se. Dak ado urang paliang bagak di dunia kecuali tukang pangkeh abuak. Dek urang bagak maradiang nyo karek abuak, nyo rasok talingo baru. Baru, baru. Ado urang nan bagak di borong. Apo nan bagus yo, deh? Indak cukuik. Ai. Tu agak nampak perubahan dek nan sanak, ah. Ai, iyo. Amak ni agak-agak juga sikit lah, bro. Agak-agak sikit lah. Agak macam tu, agak tu. Oh, agak tu. Agak belum lama. Nah, ini kacik ni baru minyak tanah. Minyak zam-zam. Nah, tinggal di ateh nah, sanak. Aduh. Aduh. Ubah penampilan kali. Dulu balah-balah tangah taruih lah. Nah, kini agak baca gitu. Baru sanak agak barubah bantuak Petra kan? Agak manis kapalo. Mirip ndak? Mirip kami kan? Tu proses pemangkasan lah salasai. Kini proses pewarnaan lah. Apo ni warna, Mak? Oh, putiah, putiah tu dak boleh, apo tu? Putiah lah. Sembarang gayanya lah. Warna aneh-aneh je lah buek lah. Marang paro lah pokoknyo, rancak. Tapi jan taba nah warna. Linduk lah warna, ndak takuk-takuk warnanyo. Oke, sanak kini kita ka mawarnai rambuik saketek kan, nampak anak kan. Agak balai lo parubahan bantuak dah, bro. Batua. Aduh. Batua. Ikuti Petra taruih deh. 2021 wajib warna. Wajib warna. Jaleh. Iyo, deh. Tibo ka paja. Kok cak itu, bro. Sampai urang ribut. Oke. Gitu, gitu tu Petra taruih sanak. Lah salasai beko caliak se hasilnyo. Ayo malah. Ayo. Kini ka mawarnai rambuik lai dunsanak. Bacualo Petra warnai rambuik dah. Dulu pernah mawarnai dunsanak. Yo, jadilah. Kini taragak lah mawarnai baliak deh. Kebetulan anak-anak lah sadang libur deh. Kok sadang sekolah anak-anak lah bisa lah mawarnai rambuik deh. Kok nyo dulu anak sekolah, kok dulu dak muah. Kita lanjut pewarnaan ya. Nah, pewarnaan dia mau minta merah. Jadi saya mengasih merahnya itu nggak merah banget. Terlalu memerah tidak bagus juga dengan umurnya. Kok tu mano, Mak? Mamak dia lunggek nah. Lunggek nah. Jadi untuk dasarnya kita bleaching dulu. Bleaching apa? Nah, kita agiah warna pucek dulu ya, biar warnanya terakhir tuh bisa inggok. Oke, dunsanak, aku lah agak sirah buek sanak, kan dah baa tu lah. Aku lun salasai lah, aku ditaruih deh. Iyo. Cubo lah bantuak Petra. Deh, andai Tuhan. Oh, Tuhan. Kok rabuik simpai, warna simpai kan? Eh, betul simpai. Hah? Ndak baa dunsanak, ke korang buek awak. Di situ bana. Betty, Betty. Betty, warna ini aja, Betty. Nggak apa-apa. Warnanya cantik, cantik. Jai. Warna yang dieksperimen tadi. Iya, iya. Aku dunsanak, aku hasilnyo dunsanak ya. Ini terima lah dengan ikhlas gitu. Oke, dunsanak, demikian hasil akhirnyo. Jan lupo dunsanak, like dan subscribe channel Petra Kolak, kemudian Paja Barbershop dan Davista Official. Tentunya ya, jangan lupa ya diintip ya channel Davista Official dengan Paja Barbershop. Oke, dunsanak, sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.